Selâm aleyküm, sayğılı musafirler, hoş keldiñiz! Ki bugün toy, bizim yaqın dostlarımız, soy-soplarımız qoranta qurmaq niyetine irişip, birinci adımlarını yapmaqta ve biz olarğa qol tutmaq kerekmiz. Sayğılı musafirler, bugün biz şu acayip yerde, Qara deñizniñ yalısında toplandıq. Sebebi de acayiptir, yaşlarımıznen beraber olarnıñ ayatınıñ eñ parlaq künlerini yaşacaqmız. Olar tanış olğandan başlap bir-birini körip begendiler. Soñra ise aralarında doğğan duyğı ösip başladı ve olar öz ömrüni bir qoranta olaraq devam etmege qararğa keldiler. Öz sevgisini, öz ekinci parçasını ilk sefer körgende, o, beraber olacaqlarını ve onı kimsege bermeycegini añladı. O, yahşı, küçlü, insaflı baladır. Andijanda doğdı, Moskvada da çalışa. Amma Vetanı Qırımdır ve o, öz toyunı öz Vetanında, Qırımda yapmağa niyet etti ve Allahu Teala onıñ niyetini yerine ketirdi. Qarşılaymız, dostlar, Mustafa! Aile qurmaq içün bir kişi yetmez, elbette. Onıñ içün keliñiz, ayran baqışlarımıznen ve gürdeli alğışlarımız ile bizim nazik ve acayip kelinimizni davet eteyik. Tamila! Allah bergen iyiliklerni qorçalap, ömür boyu bahtlı olmaq sizge qısmet olsun. Qıyınlıq ve zorluqlarğa baqmadan, nazik ve ebediy duyğunı coymañız ve bir nikâhnen qart olmağa sizge nasip etsin.